أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, дие жакъад бицине бокьараб жо буго. КӀвар цӀикӀкӀараб суал буго гьаб, жуда бичӀчӀила, жуда лъала гьаб, гьадинго тӀаса-масан тезе бегьулареб суал бугеблъи. Бицине бокьараб жо буго жамагӀаталдаги, мун лъалел чагӀаздаги, дуда сверухъ ругел гӀадамаздаги, дудаги гьоркьоб щиб хурхен бугеб къиямасеб къоялъ мун хвасарлъиялъул, доб ахираталъул рокъоб дуда талихӀ батиялъул. Лъеца цо гӀадамаз хабар бицараб мехалъ, цо-цо чагӀаз абулеб къагӀида букӀун гъоб, гӀадамазул хабар тӀохде балеб цӀад, тӀохде балеб цӀадалъ дун виччиларо абун, жиндир бакӀалда хӀалтӀизабунани гъоб битӀараб рагӀи буго. Амма гӀадамазул нилъее гьабулеб сифатги, гӀадамаз нилъее гьабулеб нугӀлъиги, гьелда бараб жо къиямасеб къоялъ гӀемер букӀинзе бугеблъи нилъеда бицина хӀадисаз аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бухарияс бицараб хӀадисалда бачӀун буго, цо къоялъ Анас асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «مر على النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة فأثني عليها خيرا». Авараг аскӀов вукӀаго, цо жаназа босун анила аскӀосан. Гьеб мехалъ гъолъие аскӀор рукӀарал асхӀабзабаз, гӀадамаз гъоб жаназалъе лъикӀаб рецц гьабунила, лъикӀав чи вукӀана лъица абулеб ккенигиха. Аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, «وجبت», тӀалъанин абун. Гьанже цо гӀемер заман иналде анила цоги жаназа босун. Гьеб мехалъ гӀадамаз гъозул гъов веццизе мацӀ бачӀинчӀила гъозул, гьелъул гӀаксалда лъикӀаб гуреб сифат гьабун жаназалъе. Гьеб мехалъги абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «وجبت», тӀалъанин абун. Хадуб гьикъулеб буго аварагасда: «Я Бичасул Расул, гьаб дуца жакъад абураб жоялъул магӀна бичӀчӀичӀоха, тӀоцебесеб жаназа босун араб мехалъги дуца абуна тӀалъанин абун. КӀиабилеб босараб мехалъги дуца абуна тӀалъанин абун, щиб жо гьеб тӀалъараб жо?» Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «شهادة القوم». Гьале гьаб къавмалъул, гьаб жамагӀаталъул нугӀлъи тӀалъана гьазе, гьедин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «والمؤمنون شهود الله في الأرض». Муъминзаби руго ракьалда Аллагьасул нугӀзал. Жакъад гьав дуе нугӀ вуго, мун асиеги нугӀ вуго, нилъ цоцазе нугӀзал руго, яги лъикӀалъе, яги квешалъе. Цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул, аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам: «Нужеца гьаб тӀоцебесеб жаназалъе рецц гьабуна, гьеб мехалъ гьесие алжан тӀалъана. Гьаб кӀиабилеб жаназа босун араб мехалъ нужеца гьасие рецц гьабичӀо, гьелъул гӀаксалда гьабуна, гьеб мехалъ гьасие жужахӀ тӀалъанин», – абун. Гьеле гьединаб къагӀидаялъ, хириял диналъул вацал, нилъеда ккоге, цинги бокьа-бокьарабги гьабун, бокьа-бокьухъаги рукӀун, цинги гӀадамаз щиб жо бицананиги жиндие гьелъул ургъел гьечӀо, цинги дунги Аллагьасда гьоркьоб бугеб жо дица тӀубана, кӀалъан вукӀа мадугьал, кӀалъан вукӀа жамагӀаталъул чи, бокьараб абе гьез, гьединаб жо букӀунаро. Нилъер талихӀ, нилъер хвасарлъи гьезда бараб гӀемераб буго. Гьединлъидал ургъизе ккола чи, цӀакъ лъикӀ ургъизе ккола. Кида къадги, жакъа тунги, метер тунги нилъер щинасда дуниял тезе буго. Дуниял тараб мехалъ, нахъе тарал гьаб жамагӀаталъул бокьарав чияс, цинги жамагӀаталъул гурелги мадугьалзабаз, цадахъ хъулухъалъ, ишалъ хӀалтӀулел гьудул-гьалмагълъиялъ, дуего щиб сифатдай гьабила, дур хӀакъалъулъ гӀадамаз нахъасан щибдай абила, мун цевеса иналъ ракӀдай бухӀила, мун цевеса анин абун, тӀаса восанин абундай абила. Гьелъул лъикӀ пикру гьабе, рокъов гӀодовги чӀун. Гьаб бакӀалда нилъер пикруби цояде бачӀунаро, цояде буссунаро, нилъер бакӀаруларо данде. Инсанасул пикру гӀуцӀулеб заман бугин абула, дов бусада вегизе, кьижизе вегараб заман. Гьеле гьеб мехалъ цо лъикӀ довго ракӀалъухъги гӀенеккун пикру гьабе, жакъад унги метер унги мун дуниялалдаса араб заманалъ дида нахъасан гӀадамаз дир хӀакъалъулъ щиб жо абизе бугеб? Щиб сифат дие, щиб нугӀлъи гӀадамаз дие гьабизе бугеб? Гьеле гьеб нугӀлъиялда рекъон мун Аллагьасда аскӀов вукӀуневлъи гьелда ишкал гьечӀо. киналгӀаги цадахъ нилъер рукӀунел чагӀи, батӀалъи гьечӀо мадугьалзаби. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо чияс гьикъулеб буго аварагасда: «Я Бичасул Расул, كيف لي أن أعلم إذا أحسنت وإذا أسأت؟» Дида кин лъалеб, Бичасул Расул, дица лъикӀлъи гьабураб заманги, дица квешлъи гьабураб заманги, ай дун лъикӀ вугеб, квеш вугеб заманги дида кин лъалеб абун гьикъараб мехалъ, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дуда рагӀараб мехалъ дур мадугьалзабаз дур хӀакъалъулъ, яги дудаго абун, яги цоги чи гьоркьов ккун через кого-то абун, дур мадугьалзабаз дур хӀакъалъулъ лъикӀав чи вугин, лъикӀав вукӀанин абун дуда абулеб рагӀани, дуда лъай мун лъикӀав вукӀин. Амма гьел мадугьалзабаз абунани, яги дуда абулеб рагӀана, дудаго абичӀого, гӀемерисеб гьеб гьединха букӀунеб. Нилъее мадугьалги, нилъее цадахъ букӀунеб гьалмагълъи кидаго бадибе гьимула. Жакъа диналъул вацазул гьединаб буго сурат. РакӀ унтун, чи мекъса кколев вихьараб мехалъ, гьаб жо мекъаб бугин абун абизе бажарулевги, абизе лъалевги къанагӀат вукӀунев вуго. Киналго цереса нилъ цоцазе гьимулел ва жо абадире, нахъасан бокьа ракӀалде кканщинаб жоги бицунеб буго. Гьеб гьединха букӀунеб, гъо мадугьалзабаз дур хӀакъалъулъ абунани, абун батанани, квешав цинги мадугьалихъ гьадинавги гьадинав вукӀана абун, дуда лъай мун квешав чи вукӀин. Нилъеца бицана жамагӀаталъул, нилъеца бицана мадугьаллъиялъул. Киналго мун лъалевщинав чияс дур хӀакъалъулъ кинаб нугӀлъи гьабизе бугеб, гьеб нугӀлъиялда бараб жо гӀемераб буго. Доб тӀоцебе бицараб хӀадисалъе шархӀ гьабун, Нававияс хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь: КинавгӀаги бусурбанчи жив хварав ва жив хвараб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас гӀадамазул рекӀедеги рехарав гьагъав чи веццизе, гӀемерисел гӀадамазулха. Цо-цо чи рукӀуна, жиндирго мурадазе гӀоло, цинги цо чиясе хӀелула, цо чиясе, цо чи веццула, ва хасаб мурадалги рукӀуна, гьелъул гуро буго, киналго гӀемерисеб халкъ. Цинги гӀарац кьунги цо чиясда чи веццивезе кӀоларо. Чанги-чанги яхӀ бугеги чагӀи рукӀуна. Халкъалъул гӀемерисез цо чи веццулев вугонани, Нававияс хъвалеб буго, гьеб жо далил буго, гьагъав чи алжаналъул агьлу вукӀиналъе. Хадуги гъол хъвалеб буго гъос: «سواء كانت أفعاله تقتضي ذلك أم لا». БатӀалъи гьечӀила, дуниялалъ рокъов чӀаго вукӀараб заманалъ гъос гьабулеб гӀамал, цинги алжаналъул агьлулъун вукӀине данде кколеб букӀа, кколеб букӀунге. БатӀалъи гьечӀила гъолъул. Гъоб дуниялалъ рокъос гьабулеб гӀамал бихьун ва гьав чиги алжаналъул агьлу кин вукӀинзе рес бугеб абун ракӀалде кколев чи вукӀунаха чанги. Цинги гьеб жо чӀван къотӀараб хӀукму гурила гьагъав чи алжаналъул агьлу вукӀине гьечӀолъи. ГӀадамаз гъовци веццизе лъугьанани, нахъеги хъвалеб буго Нававияс, нилъеца гьелдалъун хӀужжа бачизе бегьула, ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьун букӀин гьагъав чиясе мунагь чури. Гьеле гьединаб цинги кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго, гьеб нилъер жамагӀаталъул нилъ лъалел сверухъ ругел чагӀаз нилъее гьабураб нугӀлъиги нилъее гьабураб сифат-реццги. Цинги гьадинго чияс чи веццунаро. Веццизе кканани, цин Аллагьасе бокьун гурого, нилъеца абунаха, къанагӀатаб жо буго цо хасаб мурадазе гӀоло, жакъа гӀемерлъунха ругел гьединал чагӀиги, жудурго мурадазе гӀоло цо-цо чагӀи реццулел, гӀарцухъ реццулелги, цӀаралъе гӀоло реццулелги. Гьединал чагӀазул гуро, гӀемерисеб мехалъ, гӀемерисеб букӀуна хӀукму босулеб бакӀги, гӀадат хӀисабалда. Аллагьасе вокьарав чи гурони гӀадамазеги вокьуларо, Аллагьас веццарав гурони гӀадамазеги веццуларо. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьасе жиндир лагъ вокьараб заманалъ гъос ахӀулила Жибрил малаик, гӀалайгьиссалам. Гъос абулила: «إني أحب فلانا فأحبه». Дие пуланав чи вокьула, Жибрил, гьаб халкъалъул гӀадамазул. Дуеги вокьа гьев. Вокьула гъо Жибрил малаикасе. Хадуб гъосда амруги гьабун, гъос дуниялалъул зобалаздеги рещтӀун ахӀулила, гьаракь абулила, Аллагьасе пуланав лагъ вокьулев вуго, нужееги вокьа абун. Гьеб мехалъ гъозиеги вокьулев гъов. Гьанже гъозие вокьараб мехалъ, гъов чи вукӀунила гӀадамаз вокьул къабулав чи. ГӀадамаз къабул гьавулев, жиндир рагӀиялъухъ гӀенеккулев, гӀадамазе жив вокьулев чи лъугьунила гъосул, Аллагьасе вокьараб мехалъ. Гьединго букӀуна гӀаксалдаги. Цо цадахъ босун жамагӀаталъ цинги цо чи рихараб заманалъ, цадахъ босун жамагӀаталъ цо чиясе лъикӀаб гуреб сифат гьабизе лъугьараб заманалъ, гъоб цинги нафсиял мурадаз гьабулеб сифат гуро гъоб. Гъоб буго гъов чи цин тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасе рихарав, Аллагьас какарав чи гъов цинги гӀадамаз какизе лъугьарав. Гъодинабго къагӀидаялъ Жибриласде ахӀулев Аллагьас, жиндие пуланав чи дида рихана, дуеги риха гьев. Рихула гъосе. Гъодинго гъос ахӀулила зобалазул агьлуялдеги, гьанже зобалазул агьлуялде ахӀараб мехалъ гъов чи лъугьунила гьаб халкъалда жанив гӀадамазе вокьуларев, гӀадамаз жив какулев чилъун. Гьеле гьедин букӀун гурого, цинги цин тӀоцебе Аллагьас веццун яги Аллагьас какун гурого, чиясул ракьалда какиги, чиясул вецциги букӀунареб жо буго. Гьелъ гьаб бакӀалда, диналъул вацал, нилъее чӀаго нахъа ругел нилъее кӀудияб вагӀза буго. КӀудияб дарс босизе ккараб жо буго. Щинав дуда лъалевщинав чиясда аскӀов хӀалкӀвараб къадаралъ берцинго вукӀинзе хӀаракат бахъе. Цинги дуда аскӀов зулму гьабе, гьелъул иш гъос кьела. Мадугьалас зулму гьабе, гьелъул иш жаваб гъос кьела. Нилъерго рахъалъан хӀалкӀвараб къадаралъ, цинги къиямасеб къоялъ мун тун, гьаб дуниял тун мун араб мехалъ, дуе лъикӀлъи, лъалдалъун нугӀлъи гьабизе букӀине хӀаракат бахъизе ккола гьаб ракьалда тӀад. Цинги гьаб ракьалда тӀад гӀемер мехалъ вукӀунги, гӀемер санал ранги, гьелдалъун букӀунаро лъикӀлъиялъе нугӀлъиги, гьаниб букӀунеб жо буго лъикӀлъиялъе нугӀлъи лъикӀаб гьабураб гӀамалалъухъ балагьун. БатӀалъи гьечӀо гӀолохъанал хваралги гӀемерал руго гӀадамал, цинги заман щун херлъучӀо хваралги гӀемерал руго гӀадамал. Амма кигӀанго гӀолохъанго хвананиги, чанги-чанги доб нилъер исламалъул тарихалда жанибги, нилъерго жамагӀаталъул тарихалда жанибги нужедаги дидаса лъикӀ лъалеб батила, гьеб чанги-чанги руго гӀолохъаби, жудуда хадур жал дуниял тун иналъ ракӀ унтарал, ракӀ бухӀарал. Цо тарихалъ, исламал тарихалъ мисал бачизе бокьун буго. Аварагасул асхӀаб вукӀана СагӀд ибн МугӀаз абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гъов хвараб къоялъ, гъосул цебе жаназаги бугеб хӀалалъ, асхӀабзабазеги вуссун, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «اهتز عرش الرحمن لموت سعد بن معاذ». Ва СагӀд ибн МугӀаз абулев сахӀабияв хвараб мехалъ, Аллагьасул гӀарш кӀобокӀанила. КӀобокӀанила гъоб, сороданила гъоб гӀарш. Щай кӀобокӀараб? Гъов СагӀд жиндихъе вачӀунев вукӀиналъул вохиялъул кутакалъ. Амма гъосул хвараб мехалъ букӀана 33 сон, 33 сон. ГьитӀинав гӀолохъанчиха. Гьединго исламалъул ритӀухъав халифа, кӀудияв имам ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу. Гъосул тӀубан букӀинчӀо 40 сонгицин хвараб мехалъ. Амма гъов лъугьана ракьалда тӀад жакъа къоялъги нилъеца жиндир ритӀухълъиялъул, гӀадиллъиялъул бицунев, 40 сон тӀубачӀев чи. Цинги нилъерго тарихалъул дагьалищ руго гьел, Саид МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, 39 сон. Жакъад нужеда рагӀанищ гъов вокьулев гуревги, вокьуларевги, гъосул хӀакъалъулъ цадахъ квешаб рагӀи абулеб? Чанги гъоркьулев чиги гӀемерал руго ракьалда тӀад Дагъистаналда. Амма кӀолеб хӀал гьечӀо. Абизе жо гъосги нахъе течӀо. Ал-Имаму Навави, рахӀимагьуллагь, хвараб сон гъосул букӀана 44 сон. Амма гъос нахъе тараб кӀудияб гӀилму, кӀудияб гӀилму. Гьелъ гьаб ракьалда санал гӀемераялъул, цинги гьелда бараб щинабги букӀунаро. Гьебго жо буго, нилъеца мисал бачана, жамагӀаталъул мисал бачана, хӀадис аварагасул, цинги мадугьаллъиялъе, батӀалъи гьечӀо рокъоса чагӀиги. Щинав чияс гьанив вугев, жив рослъун вугев, жив эменлъун вугев инсуца, росас лъикӀ пикру гьабе. Жакъадни дуе дудас хӀинкъун чӀужуялъ, цинги мун веццулеги ватила, дудаса хӀинкъун яги дур адабалъ, цинги дур хӀакъалъулъ лъикӀаб жо гурони бицунеги батиларо, но хӀакъикъаталда цо къоялъ, цинги гьеб дур кидаго тӀад балагьун бугеб гьаб балагьи тӀаса босунги ун, мун цевеса араб мехалъ, чӀужуялъ дур хӀакъалъулъ ракӀ-ракӀалъ дуе лъикӀаб нугӀлъи гьабизе кӀолеб хӀалда вугищ дур рослъи? Яги бугищ эменлъи лъималазул? Цо къоялъ аварагасул лъади ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, гъолъ бицунеб буго: «ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة وما رأيتها». Жиндир цониги аварагасул руччабазехун букӀинчӀила ревность. Аварагасул киналги руччабазехун, гьаб Хадижатехун букӀараб киниги. Жинда гьей йихьизегилаха йихьичӀей. Ай, гьалда йихьичӀей гӀадан ккола гъой. Гьай, гьитӀина жо, гьитӀина мехалъ, цинги хвана Хадижа радияллагьу гӀангьа, хадур цинги нахъа ячана ГӀаиша, жинда йихьизеги йихьичӀила гьей, амма кинниги жиндир гьелдехун гӀадинаб ревность букӀичӀила цохӀониги руччабаздехун. Щай? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъолъул хӀакъалъулъ гӀемер бицунеб букӀун. Цо гӀиялъа жо хъунани, гъолъул гьан щвезабизе унаани гъолъул гьудул-гьалмагълъиялъа битӀун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги бицунеб бугони гъолъул лъикӀ гурони бицунан руанила, цоги-цоги руччабазул цо букӀине кколеб щвалде щвараб сифат гьабичӀонаниги, Хадижат бицунеб мехалъ аварагас рагӀа-ракьанде щун гъолъие рецц гьабулаанила. Гьанже цо къоялъ уже руччабазул гъоб букӀине кколеб рамкабаздасан тӀасан араб мехалъ, гӀорхъи бахъараб мехалъ, гъолъ абулеб буго аварагасда: «Я Бичасул Расул, كأن لم يكن بالدنيا إلا خديجة». Дуниялалъул рокъов Хадижат гурей цоги батӀияй гӀаданго йикӀинчӀев гӀадин вугилаха мунила абулеб буго алъ. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إنها كانت وكانت». ГӀаишат, гьей Хадижат йикӀана, гьей нахъойги йикӀана абулеб буго ас. Ай, жиндир бищун ккараб мехалда аскӀой ятарайги, цинги жий бищун ккараб къоялъ жинца жиндир боцӀиги, боцӀул рахъалъги, цинги гьаб боцӀияб гуреб, гьадинго моральный рахъалъги кумек гьабурайги гьей йикӀана, дир лъималги гьелдасан ругин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай, батӀалъи гьечӀо жакъад нилъеца мисалалъе, гьаб жо хӀисаб гьабизе ккола гьаб чӀужуялъги рокъойги лъадиялъги. Жакъад росги нахъе тун ана чӀужу цеяса. Бугищ гъолъул хьвада-чӀвади, бугищ гъолъул гӀамал, адаб, хъулухъ, цинги нахъа хутӀарав росас, цеяса гъойги ун иналъул ургъелги гьабичӀого, ракӀги бухӀичӀого, цо пуланаб къоялъ, кӀиабилей лъади кида ячина абун гӀишкъода, гьединав вугодай жиндир рос абун ургъел гьабеха чӀужуялъги. Гьанже хадуб цогиги цо гьадинаб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. «أهل الجنة من ملأ الله أذنيه من ثناء الناس خيرا وهو يسمع». Алжаналъул агьлу вугила гьев чи, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир кӀиябго гӀин цӀезабурав гъов веццун, гъосдаги рагӀулеб букӀун. Гьелев чи вугила алжаналъул агьлу. Цин жужахӀалъул агьлуги вугила, жиндир Аллагьас гьаб кӀиябго гӀин цӀезавурав какун, гъосдаги рагӀулеб букӀун. Гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун гӀалимзабаз хъвалеб буго: ай, ТӀадегӀанав Аллагьас гӀадамал тӀамун, цо пуланав чи кинаб данделъи гьабулеб бугонаниги, гьав данделъиялда вугеб мехалъ, асда рагӀулеб буго гӀадамаз жиндие рецц гьабулеб, жиндир хӀакъалъулъ лъикӀаб сифат гьабулеб. Кивехун щонаниги, асда рагӀулеб буго жиндир хӀакъалъулъ гӀадамаз лъикӀ бицунеб, рагӀулеб буго асда. Щай, гьас гьабураб лъикӀаб гӀамалалъе гӀоло. Гьев чи вугила алжаналъул агьлу абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва гьединго жужахӀалъул агьлуги вугила гӀадамаз, ТӀадегӀанав Аллагьас гӀадамал тӀамун цо чи какизе. Цинги кивехун щвананиги, кивехун вуссананиги асда рагӀулеб буго жиндир хӀакъалъулъ лъикӀаб гуреб сифат гьабулеб гӀадамаз. Гьев чиясда лъайха жив жужахӀалъул агьлу вукӀине. Амма хисизабизе рес букӀуна, хисизабизе кӀола, кватӀун букӀунаро. Жакъа нилъеца бицараб жо, хириял диналъул вацал, гьаб гӀам гьабун гуро кидаго букӀунеб. Мисалалъе, чияс чи вецциги, цинги чиясдехун цо дандчӀвараб гьумер битӀун кӀалъайги, гьаб кидаго киб къотӀулеб хӀукму гуро гьаб чиясул нугӀлъи. Мисалалъе, рукӀуна цо-цо чагӀи. Жодор цинги халкъалда бугеб зулмуялъе гӀоло, жододасан гӀадамазе бугеб заралалдасан хӀинкъун гӀадамаз цо чи веццизе ккола. КигӀан гъов хӀалихьатав, къадарав, нахъегӀанав зулмучи вугонаниги, гӀадамаз гъосул хӀакъалъулъ квешаб жо бицунаро, щай, гъосдаса хӀинкъунха. Жакъад гьеб гӀемер абула гурин лъица. Жеги-жоги дор рекӀелъ лелин хутӀарал чагӀаз абула лелинчӀого вукӀарав ананила абун. Абула старинчӀого вукӀарав ананила абун. Доб мехалъ абичӀо, жакъад абулеб бугила, кин доб мехалъ абилеб, зулмуялдаса хӀинкъун. Доб зулму тӀаса араб мехалъ, заманаялъ гурищ къимат кьолеб чиясе? Жакъад кинаб къимат кьолеб бугеб? Дица гьал политиказул цинги къимат кьолев чи дун гуро. Ну, бугеб хӀакъикъат бицунеб бугоха. Гьеб цо къоялъ ГӀаиша радияллагьу гӀангьа гъолъ бицунеб буго, Аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, изну тӀалаб гьабунила цо чияс тӀаде вачӀинзе. Гьанже щив чи гъов вугевалиги ваккун, къватӀивеги ваккун, аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, виччанте вачӀинзе. Виччанте вачӀинзе, цинги гъос абурал рагӀаби руго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «بئس أخو العشيرة وبئس ابن العشيرة». Пуланаб къабилат, цинги пуланаб къавмалъул хӀалихьатав чилан гъодине магӀналда абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ана гъов чи тӀаде аварагасухъе, тӀаде щвараб мехалъ, авараг цӀакъ тамахго кӀалъана гъосда. Гьумер битӀун, ракӀ рагьун кӀалъана гъосда. Гьанже гъоб кӀиябго батӀи-батӀияб сурат, дов къватӀив вугеб мехалъ гьадин абураб аварагас, жанив щвараб мехалъ цӀакъ тамахго кӀалъараб авараг, гъоб кӀиябго сурат данде ккечӀеб мехалъ, гъов чи къватӀиве индал, ГӀаишатица гьикъулеб буго аварагасда: «Я Бичасул Расул, жинда бичӀчӀичӀила жакъа дуца гьабулеб жо, дур гӀамалда рекъоларила гьаб жо», – абун. Щиб цӀехолеб буго аварагас? Дуца къватӀиве вугеб мехалъ дов чиясул хӀакъалъулъ гьадинги гьадинабги лъикӀаб гуреб сипат гьабуна. Жаниве щвараб мехалъ тамахго берцинго гьумер битӀун кӀалъана гъов чиясда. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة من تركه الناس اتقاء شره». Бищунго къиямасеб къоялъ Аллагьасда аскӀор рещтӀин квешав чи вугила гьев чи, жиндир зараласан хӀинкъун гӀадамаз живго тарав. Киб щиб гьабунаниги, кигӀан цинги хӀалихьатал жал гьабулел рагӀананиги, гъосасан бугеб заралалъ хӀинкъун гӀадамал вуцӀцӀухӀун чӀезе ккарабха. Данде ккананиги, данде жинди гьимизе ккарав. Гьев чи вугила бищун квешав чи къиямасеб къоялъ, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединги букӀуна. Ну, нилъеца жакъа абураб жо буго, гӀам гьабун, цинги общий гӀадат хӀисабалда хал гьабураб мехалъ, дур жамагӀаталъ, цинги дуда цадахъ хӀалтӀулел дур гьудул-гьалмагълъиялъ, дур рокъосел чагӀаз дуе гьабураб сифат, дуе гьабураб нугӀлъи, гьелда бараб жо гӀемераб жо буго. Гьелъ, хириял диналъул вацал, цинги жамагӀат ккун цадахъ вукӀинеги лъай. Валлагьи, гьалеха гьедин абулего, валлагьи, чанги-чанги чи рукӀана, жеги ратизеги ратила, жал хванин абун, кигӀан даниг хадуб ракӀ бухӀичӀо. Жеги жоги кӀалалъ абичӀонаниги, ракӀалъ абулеб буго, тӀаса росана абун. Чанги-чанги ругоха гӀолохъабиги, гӀолохъаби гурелги. Рес букӀараб анани, бугещинаб боцӀи кьунги гьаниб дуниялалъул рокъо ккелаан ракӀалде ккарал. Гъодинабги жо дуца асар теялъ гьаб дуниялалъул рокъо. Гьелъ нахъеги абулеб буго, цо мунго дудаго хутӀараб мехалъ, дурго пикруги роцӀараб мехалъ, лъикӀ рекӀехъ гӀенекке. Жакъа тунги метен тунги гьаб дуниял тараб мехалъ, дуда нахъасан гьале гьаб дур жамагӀаталъ, гьале гьанир кинабго жамагӀаталъ дур хӀакъалъулъ щиб абизе бугеб? ЖамагӀаталъе пайдаяв вукӀана. Мадугьалихъ лъикӀав вукӀана, яги чӀужуялъ лъикӀав рос вукӀана, алжан данде гьареги абун, яги нахъа хутӀарал лъималаз хабаде хьвадун, мунагьал чуре абун гьарун, гьединав чилъунищ мун инзе дуниялалдаса? Яги мун анисан араб мехалъ, кигӀан данниги ракӀги бухӀичӀого, жеги-жоги цо-цо мехалъ мун гьанив гьечӀолъиялъ вохулев чилъунищ мун вукӀарав жамагӀаталъе, гьелъулги лъикӀ пикру гьабе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.